Thil ṭha tuah timi kan cawnmi i Efesa dal hnih caang hra le Galati dal ruk caang kua hi Rom hi le Titas dal thum caang riat kha khakha rawl kan ei hlan i ka van kawl i ka van hmuh manh lomi kha a si i ka Baibal hmanmi kai thlen ruang si. Ngaithiam u law. Rom cauk kha zaangfahnak tein zoh ta usih law rel ta hna usih mu. Rom dal 12 caang kuanak kan hmuh a si ahcun kan dihlak hmunkhat te van rel ta hna usih. Khat, hnih, thum. Keimah ka telmi ka van rel ve lai. Dawtnak cu depdetnak tel loin siseh, ṭhatlonak kha hua u law ṭhatnak kha i tlaih peng u. Kan ṭhin ṭhan le cangka ṭhatlonak huat kan thok i ṭhatnak kha thlah bak loin kan i tlaih peng ti kha nau si law. Tita a ngan pathum a hme pariat hi keimah ka ṭialmi Baibal in ka rel lai i zaangfah tein ka hnu rak ka zul u law. Hihi zumh awk tlak bia, zumh awk a tlakmi bia Nangmah zong nih na fehter lengmang awkah ka duh. Pathian a zum cangmi hna nih cun thil ṭha tuah peng dingin biatak tein ruat hna seh. Hi thil hi minung caah a ṭha i san a tlaimi a si. Thil ṭha tuah peng dingin ruat hna seh. Cucaah cun khamhnak zumhnak in kan co hnu ah thil ṭha tuah peng hi thlah lo bak i tlaih peng ding kha Baibal nih a kan chimmi a si ti kha chun hlan ah khan rawl kan ei hlan ah chikkhat te ka van hmuh lo caah khan atu ka van zoh ṭhanmi si. Kha a si le atu cu Khrih vailam i misual khamhnak timi tlangtar a fiantertu tlangtar hme kan cawnmi a donghnak kan phan cang ai. Donghnak kan phan cang. Hleihnihnak. A donghnak tlangtar i kan hmanmi cu khamhmi, khamhnak si loin khamhmi a tlau khawh ti lonak phunli ti a si. Cheukhat nih dik lo ngai in an chim tawnmi cu khamhnak a tlau kho maw nan ti tawn i cheukhat nih khamhnak cu a tlau kho lo, kanmah nih kan thlau khawh nan hei ti cu mu. Khamnak a tlau kho maw timi bia hi a hmaan hrimhrim lomi bia a si. Zeicahtiah cun khamhnak cu zeidah a si tiah cun atu kan cawn hi te. Khamhnak cu Pathian nih a Fapa ngeihchung Jesuh Khrih vailamtahnak in a sermi si. Cucu a tlau le tlau lonak kong ah minung kan i thlak kho lo, kan ta si lo. Pathian nih vawlei ser hlan ah a ruah i Adam sual i a tluk ni ah bia in a chim i a thlam in a langhter i cu hnu ah cun tahchunhnak in a langhter i a caan a zat tikah a fapa Jesuh Khrih hmangin vailamtahnak ah a sermi kha khamhnak cu a si. Khamh timi biafang he aa pehtlaimi pathum chinchiah awkah a tlakmi cu pakhatnak ah khamhtu, pahnihnak ah khamhnak, pathumnak ah khamhmi. Khamhtu cu Biakam Hlun ah Pa Pathian ti a si i Jehovah Pathian. Biakam Thar ah khamhtu cu Jesuh a si. Jesuh Bethlehem caw in a chuah lio i tuukhal hna sinah vancungmi a langmi nih khan nihin ah David khua ah nan caah khamhtu a chuak cang. Khrih Bawipa cu tiah a ti. Khamhtu a chuak cang. Matthai cauk ah cun vancungmi nih Joseph sinah nupi caah na hammi Mary hi ṭhi ko, zeitintiah fa a pawimi cu Thiang Thlarau sin a si. Fapa a hrin lai i a min ah Jesuh tiah na sak lai. A van pehmi cu zeitintiah amah nih a mi le kha an sualnak chungin a khamh hna lai. Kha Baibal kha a grammar a biakal ning kha a lu taw kan thlen a si ahcun fapa a hrin lai i A mi le kha an sualnak chungin a khamh hna lai caah a min ah Jesuh tiah na sak lai. Tiah a grammar kha thlen khawh si. Belu, belai, betaw thlen khawh si. Zeicahtiah Jesuh timi sullam cu khamhtu tinak si. Cucaah cun Kha vancungmi nih khan Joseph kha a chawnh i Joseph cu Judah mi si. Cu ruangah vancungmi nih khan Judah holh a hmang i Yahshua a ti. Cucu khamhtu tinak si. Cucu Matthai nih a ṭialmi kha si. Asinain Luka timi cu kan Jentail hawi si i Jentail vawleipi nih Yahshua timi kha an thei sual lai lo ti kha phan caah vancungmi nih khan tuukhal hna sinah nihin ah nan caah khamhtu a chuak cang. Jesuh a chuak cang ti loin khamhtu direct in a leh colh. Cu khamhtu nih cun khamhnak kha a ser. Cu khamhtu, khamhnak, khamhmi. Khamhtu Jesuh nih vailamtahnak ah a nunnak pe in a sermi cu khamhnak a si i cu khamhnak thawngṭha cu minung nih a theih i A zumh le cangka cu zumtu cu khamhmi ai cang. Khamhmi si. Cucaah tutan i kan tlangtar a donghnak hi khamhmi a tlau khawh ti lonak phunli. Khamhnak a tlau khawh ti lonak ti kha a hmaan hrimhrim lo, khamhnak si lo. Khamhnak thawngṭha a thei i a zumi khamhmi kha a tlau kho maw? Cucu biapi taktakmi biakal ning zong hi ṭha tein kan ruah a herh taktakmi a si. Hi kong hi Laimi lak lawng ah si loin vawlei pumpi i Christian lakah hin zumhnak phun hnih a um i cheukhat nih a tlau kho an ti i khamhmi hi a tlau kho ko an ti i naite nizan ti ni zong ah khan Facebook ah Reverend pakhat nih a ṭial i comment zong ka tuah colh. A rauh hlan ah Facebook ah ca zong ka post colh ve. Cuka ahcun a ṭial ning te khan ka, ka ṭial ko i khamhnak cu a tlau kho a tlau kho lo i minung nih kan thlau khawh tiah a titu hna hi tuahsernak in khamhnak hmuh ai timmi an si tiah ca kha ka post ve colh. Cucu hika Denmark ka um hnu i FB ah ca ka post mi si. Le phone hi Pathian nih hi bantuk hna minung fimnak hmang i a rak tuahmi hi hlan nih ka chim cang kha. A ṭhat lonak lei ah cun phone cu atu chan Khrihfa mino tampi nunnak hrawktu si. Phone hmang bak in Satan nih a hrawh. Asinain hlasertu nih hlan sermi kha fiang tein hmu kho u sih law vawlei dihlak biakinn a si. Sermi thil vialte hna zong hi Pathian lamkal tu an si dih. Hi zong hi mu mino tampi nih rawhralnak ah an hman nain Pathian lamkaltu ṭha bik ka kei ka rak hman. Ka phone hmangin sermon ka khumh i Facebook le uh, Faith Defending Ministry page ah voi 153 hrawng ka chim cang. Tuzing tiang in a ngaitu hna nih comment an rak tuah. Thlarau thazaang tampi an lak. Cu lawng si loin Pathian bia kha ka post lengmang. Vawlei cungah Laimi ca, Laica thiammi nih an rak ngaih. A ṭhat khawh ning. Cu lawng si loin hi phone hmang in bia an ka hal lengmang ko. Hika ka um hnu zong panga an hal cang i pathum ka phit i pahnih cu kai manh rih lo i ka chia rih ko. Zumhnak kong an theihthiam lomi halnak caan rem hika phone ah a rak ummi hi mu. A ṭha law. Cheukhat cu caan an ṭial i caṭial thiam lomi nih cun bia in biachim dan rak ka hal. Cucaah phone hna hi a ṭha law. Pathian lamkaltu ṭha a si. Hi ka phone hi Laipa kutzung khi nan thei maw? Nan theih tuk te. Amah hin Pathian bia kan hnuk le kan kan rak i ruah bal tawn cu. Cucu Malaysia ka kal ah hin Malaysia ka phak in ni thum hrawng ah ka phone hmanmi kha a tet ṭan a dih i ka chawn kho ti lo. A zeihmanh ka tuah kho ti lo. Ah, na biahalmi zong kan let kho lo hi kan chawn kho ti lo hi ka ti phone dang in ka chawnh i ka phone a rawk ee a cawl kho ti lo ee si maw khoi ah hi tluk na biapi mi thil na ngeih lo cu ti amah nih rak ka cawk piak mi si kum nga a si atu kum nga di a te ṭan a dih pah cang i sermon ka tuahmi hi record ka tuahmi hi FB ah ka post lai ka ti hin Ka post ko ti lo. A sen in ka tuah lai. A thiammi sinah ka kal i ka zohter hna. Ah, na phone hi a tetran a dih pa cang caah Kawl holh ah a cawng an ti ti. A cawng tuk cang. A ngah ti lo an ti. Cucaah cun hi ka phone hi Pathian bia chimnak ah a biapit thlatlak he ka chim kho ti lo i cucu atu hi Calvary Mission chat nih hin na birthday laksawng kan in pek lai an ti i Khawt angki hna cawkpiak an ka timi kedan hna ah nan cawk zongah kai ai hle lai lo. Khawt angki kai hruk lo nak a sa tuk cang. Necktie zong zeitik hmanh kha theih ti lo. Kedan zong ka nei ko. Cucaah cun birthday laksawng hi pek nan ka timh ve ka vek ahcun phone tu hi cho u. Sal a tlai tuk lai. Kum nga chung hrawng Pathian thawngṭha biachimnak ah ka hman ṭhan lai i Pathian biahalnak an rak hman ṭhan le Pathian biapawsak ka hman lai ka ti. Eh, a si tak e an ti. Laksawng an ka pek me keimah nih ka thlen. Pek an ka timh mi kha ka hei thlen ko i laksawng i pek veve ka herhmi te i pek khi ṭha cu aw. Herh lomi cu kha cu kan i pek kan i lawm kan ti ko nain kan hman lomi cu san a tlai lo. Aw kha tutan ah hin kan i tong i a donghnak zanlei tiang kan phak khawhmi cu a ṭha lawlaw i cun hi study Bible a neitu hna nihin a zoh hi nan hngal dek maw ka thei lo. Bible a dih bak in hi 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 a Bible dihnak si cu mu. Hi Bible a dih. Biathlam dal 20 le dal hnih a cang dongh bak mi cang 20 le cang khan Bible a dih. Bible a dih hnu ah hin hi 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 mah hika hin a pakhatnak bak ah tutan kan cawnmi um hi hi a rel nan hngal lo kho men na hi Khrih vailam i misual khamhnak tutan kan cawnmi kha Hi study Bible ah hin ka chiah cu. Zeicahtiah Laimi nih kan herh bikmi a si ti ka hmuh caah ka rak chiahmi si. Cun hi study Bible a dongh ah hin hi kong lawng si lo. Sabbath ul a herh lonak kong ka ṭial. Trinity, oneness, zumhnak a hmaan lonak kong zong ka hin ka ṭial. Khakha ṭha tein rak zoh tawn u law a bik tak in tutan kan cawnmi hi hika hin i a tawinak tein fiang te tawi tein ṭial ka timi ka hin ka rak chiahmi si zong thei u law. Kha a si le khamhmi a tlau khawh ti lonak phunli Ka chim cang kha. Laimi lak lawng a si lo, vawlei pumpuluk ah zumhnak phun hi um ko. A tlau kho an ti ahcun mi nih a tlau kho i an zumh ahcun ziah a tlau kho le ti hrimhrim ti awk si lo. Ti phung zong si lo. Cun a tlau kho lo a ti zongah ziah a tlau kho lo na ti ti phung a si hrimhrim lo. A biapimi cu a tlau kho a timi hna nih a tlau kho an tinak a chan Baibal ah khuazei dah chirhchanmi an neih? Baibal ah hrambunhmi an nei maw? No? Kha Royal han kan cawn lio ah an hal i kan cawn te lai caah ka ti ka leh lo kha mu. Khakha an halmi kha zei duhthimnak. Duhthimnak kan nei i kan duhthimnak in Jesuh cu khamtu le Bawipa kan thim i kan duhthimnak ṭhiamṭhiam in kan hlawt khawh ko lo maw ti zong an hal kha mu kha. Khakha an i chirhchanmi cu duhthim tak rak si ai. Cun Bible ah hin A tlau kho hlah maw ti awk tlak hi ti khawhnak ding te hi a um ve ko. A biapimi cu a tlau kho na ti zongah Baibal ah chirhchan na neih a hau. A tlau kho bak lo na ti zongah na ruahnak sawsawh in chim hlah. Baibal ah fek tein chirhchan na ngeih a hau i hrambunhnak na ngeih a hau. Cucaah cun tuzan lei ah hin kan tlangtar fianternak a donghnak bik khamhmi a tlau kho maw timi an kei cu a tlau kho bak lo titu ka si i a tlau khawh lonak hi Baibal ah ka zoh ka zoh i phun li ka hmuh caah cu phun li cu kan zoh lai i a phun khatnak Khamhmi kan sinak khi minung le khel ah mu zumhnak thawng lawng lawng in a si caah a tlau kho ti lo. Van ka zul u law zaangfahnak tein khamhmi kan sinak hi zumhnak thawng lawnglawng in a si caah a tlau kho ti lo. Zumhnak thawng lawnglawng si loin tuahsernak siseh law tuahsernak thawng in siseh law Zei? A tlau kho tuk lai. Zeicah? Minung cu kan i zuam khawh caan a um lio ah kan i zuam khawh lo caan a um bak. Thah lo te pumh kan i zuam caan um nain kan i pumh khawh ti lo caan a tam tuk. Thil ṭha kan tuah khawh caan a um lio ah thil ṭha kan tuah khawh lo caan a tam tuk. Zumhnak thawng lawnglawng si loin tuahsernak thawng a si tuahsernak he ai tel a si ahcun a tlau kho tuk lai. Cu ruangah cun kei cu fiang tein ka chim ko. Ka ka zong ka chim ca zong ah ka ṭial. Kan Lairam hi zoh a tikah Baptist a tam cemmi kan si. Lairam Baptist cu ka kalnak paoh ah a tlau kho ti tu an si. Kan thlau khawh ti tu an si. Mu. Asinain ruah awk a tlak ngaimi cu thlanglei Laitlang ka kal zongah ka hal hna, chaklei Laitlang ka kal zong ka hal, Falam peng zong ka hal hna, Hakha peng zongah, Thlantlang peng zongah, Matu peng zongah, Mindat zongah ka kal ka hal hna i a tlau kho nan timi cu zeiti an um caan ah dah a tlau ka ti tikah an lehnak cai lo dih. Sualnak an tuah tikah a tlau. Ti si ko. Aa khat dih. Cuka ah ka van hal colhmi hna cu asile sualnak an tuah ruangah a tlau si ahcun a tlaunak kha sualnak tuah si ahcun a tlau lonak te zeidah si lai ka ti hna. Zeidah si hnga? A tlau lonak cu a tlaunak cu sualnak tuah. A tlau lonak teh dinnak tuah, ṭhatnak tuah. Ruat hmanh u. Sualnak tuah ruangah tlau ahcun ṭhatnak tuah ruangah tlau lai lo. Cu ruangah dakaw Laimi hi atu tiang mi za ah 70 hi cu a hrin ṭhan lomi an si. Ka ti peng nak si an rin ṭhan lo. Cucaah cun khamhnak a si lo ah khamhmi a tlau kho a ti tu hi mi za 70 cu a hrin ṭhan lomi an si. Laimi zong a hrin ṭhan lomi an si ko. Cucaah cun ka ti tawnmi cu a tlau kho an timi hi el ding an si lo. An caah cun a hmaan tuk. An caah ka ti cu mu. Zeiruang dah an caah hmaan? Annih cu zumhnak lawnglawng si loin tuahsernak i khamhnak hmuh an i timh caah annih caah cun an tuahsernak a ṭhat caan ah a tlau lo. A ṭhat lo caan i ṭhat lonak an tuah caan ah cun tlau kha. Cucaah a tlau an timi an caah cun a hmaan lawlaw el ding zong a si lo. Asinain zoh law zei ruangah dah khamhmi a tlau kho ti lo tinak cu a chan cu khamhmi kan sinak hi khamhmi ah kan i cannak hi zumhnak thawng lawng lawng a si caah a si. Atu naite kan cawnmi kha lamkaltu dal 16 caang 30 le pakhatnak. Bawipa Jesuh Khrih kha zum law khamh na si lai. Caang 30nak ah biahaltu pa nih ka Bawipa le hna khamhmi si dingin zeidah ka tuah lai? A lettu nih cun Bawipa Jesuh Khrih kha zum law khamhmi na si lai. Tuahsernak pakhat hmanh an chim lo. Zum law khamh na si lai. Ti si ko. Cucaah Efesa dal nih caang riat ah mah kha kan rel ciami si nain hika ka lehmi Baibal in kan rel lo caah zaangfahnak tein ka hnu rak ka zul ta u law ka mansal rak ka zul u law zeitintiah zumhnak thawngin zaangfahnak in khamh nan si. Zumhnak thawngin zaangfahnak i khamh si. Hi velngeihnak timi hi a caan caan ah kei cu zaangfahnak tin ka leh. Grace timi paohpaoh hi zaangfahnak an ka leh. Misual kan si ruang i zungzal a mit lomi hell mei chungah sual man thihnak kan tuar dingmi kha a kan zaangfah tuk. Cu ruangah cun kan tuar dingmi sual man thihnak kha a sual lomi Jesuh nih vailam ah a kan tuarpiak. Cu thawngṭha kan theih i kan zum ahcun kha khamhmi kan si. Zumhnak thawng lawng lawng in khamhmi kan si. Zumhnak cu theihnak in a ra. Khuazei dah um? Hi Bible hi Rom dal hra caang 17 enak. Zumhnak cu theihnak hearing hngalh a si lo dah mu hi hna theihnak a si. Hearing in a ra. Kha na Bible kha zoh u law Rom dal hra caang 17 nak cu e nak te lawng lawng rel ding mu lan kun rel lo ding mu zaangfah kan rel tu a si khat nih thum. Aw cu vial Zumhnak cu bia theihnak thawng khan a um i tiah Lai Baibal Thiang nih a leh. Kei ka lehmi Baibal ka rel lai zaangfahnak ten rak ngai hnik mu nan dihlak rak ka zul u. Cuticun zumhnak cu hna theihnak in a ra i kha hna theihnak hearing kan hna nih thawng a theihnak Tutan ah hin zei ruang ah dah Khrih vailam i misual khamhnak thawngṭha hi kan cawn? Mi nih a theih a herh. Cu thawngṭha cu minung nih a theih a herh. Cucaah Jesuh kha thihnak thei in a thawh ṭhan i van a kai ah a kai ni bak ah khan zeidah a cah ta hna? Vawlei vialte kal u law Lai Baibal thiang ning ah miphun vialte kha zei thawngṭha bia va chim hna u. An theih a herh. Kan chim lo ahcun zeitin a theih lai? Cucaah cun Jesuh nih vawlei vialte kal u miphun vialte kha thawngṭha bia va chim hna u. Thawngṭha bia chim hi zumtu kan rian ngan bik a si. Pathian nih ram a ti si ahcun ka tlun lai zarh ah hi kong he pehtlai zong hin kan zoh lai. Kan cawng ṭhan hna lai cu mu. Cucaah mi pakhat khat hi khamhmi a si khawh nakhnga nambar pakhatnak cu khamhnak thawngṭha a hna in a theih a herh. Zeicahtiah zumhnak timi cu hna theihnak in a ra. Kan zumh hngami pa a kong kan theih lo ahcun zeitin dah kan zumh khawh lai? Cucaah rawl kan ei hlan kan cawnmi kha Filipi thawnginn bawipa kha ka bawipa le na khammi sin in zeidah ka tuah lai a ti tikah a lettu Pathian sal le nih Bawipa Jesuh zum law khamh na si lai. Ai Bawipa Jesuh nan timi cu zeitin dah um i ka zum lai? Khapa kha milem a biami a si, siasal bia. Jesuh kong voi khat na thei bal lo. Cucaah kha an lehnak a tang bak kha voi hnih kan relter hna kha. Cu zan lila ah amah le a chungkhar vialte sinah Bawipa bia kha an chimh hna. Crusade an nei. An zumh dingmi pa kong Jesuh kong kha an theih ta herh. A tangah kan rel i nan nih lengmang zul ta rih hmanh u. Hi ka ṭialmi Baibal ka ṭial ning ah amah le a chungkhar dihlak nih Bawipa an zumh caah lawmhnak in an khat. An theih cang i an zumh cang i lawmhnak in an khat. Khamh an si cang. Cucaah cun zumhnak timi cu theihnak a um hlan ah a si kho hrim. Theihnak um hau. Hihi Bible nih a chim. Kha theihnak cu Pathian bia in a ra. Rom dal hra caang 17 binak. Cucaah nan rel tikah a dihlak an rel hlah kan ti nak hna ka si. Atu cu a dihlak an van rel hna usih mu. Lai Bible thiang kha hmasa an rel ko si zangfahnak tein kan kut tlaih si kan kut tlaih Bible cu kan rak i ziak cang caah rel hmasat peng ding si. Rel sih khat hnih thum. Kha a fian ve ning cu Khrih kong chimnak thawng khan a um. Tutan ah Khrih kong cu Pathian nih chimnak caan ṭha kan pek i zohhmanh u, nambar pakhatnak in atu 12nak tiang ka chim i nan ngai. Chim tiah fial ka si bantukin ka chim i nan ngai. Zeicah? Zumhnak cu theihnak a ra. Theihnak timi cu Khrih kong chimnak in si. Asinain kei ka lehmi Baibal ahcun cuticun ka ṭial lo. Zeicah Mirang ca ding deuh kha ka zulh caah mu. Cun Lai Baibal thiang hi Mirang caah Good News Bible lehmi si. Kei ka lehmi cu New King James Version a si caah mu. Zaangfahnak in van ka zul ṭhan rih hna u. A dongh tiang ka rel ve lai mu. Cucaah zumhnak cu hna theihnak in a ra i hna theihnak cu Pathian bia chimnak in a ra. Pathian bia. Cucaah cun tutan ah Pathian bia ka chim lengmang ko. Khrih vailam i misual khamhnak Pathian bia kha nambar a hmemi pakhat hnu pakhat kan kal ah rel u kan ti lengmang hna i Bible nan rel lengmang mi cu zei ruangah dah a si tiah cun keimah chimmi ah nan ruah sual lai ti ka phang i Bible kan rel teng lengmang hna kha Pathian bia kan ka bak in kan rel kan hna bak zong in kan theih cu tluk i a biapi mi um lo. Cucaah cun Bible cacang vialte rel loin pakhat hmanh kan lanhtak lo. Zeiruangah zumhnak cu theihnak na ra i theihnak cu Pathian bia chimnak na si. Cucaah cun ṭha tein ruat hmanh u. Khamhmi hi a tlau ding a si ahcun zeidah a tlau hmasa lai? Khamhmi hi a tlau ding a si ahcun khamhmi ai cannak kha zeidah a si? Zumhnak hi a tlau ta hau. Zeicah zumhnak thawng pei khamhmi si cu. Kha. A si le zumhnak hi a tlau ding a si ahcun zeidah tlau ta her? Theihnak. Zumhnak cu theihnak perat cu. Tha den ro lo. A si le theihnak hi a tlau ding a si ahcun zeidah tlau ta her? Pathian bia. Tu. Cucaah cun mu khamhmi a tlau khawhnak hi a lam samzai ngaw hmanh a um lo. Zeicah? Pathian bia cu tlau kho maw? Tlau kho lo. Jesuh nih zeitin dah chim kha? Van ka zul hnik u. Van le vawlei a rawk lai nain ka bia cu zeiti lei hmanh in a rawk lai lo. Le le van a rawh hmanh i a hmun dingmi cu Pathian bia a si. Pathian bia a tlau kho lo. Cucaah Pathian bia nih a theihtermi theihnak a tlau kho lo. Theihnak a tlau khawh lo caah theihnak nih a chuahtermi zumhnak a tlau kho lo. Zumhnak nih a chuahtermi khamhmi sinak cu zeitihmanh in a tlau ti lo. A lam hi um hrimhrim lo. Tlaunak ding a lam hi a zeitin ling hmanh in um lo. Ṭha tein ruat hmanh u. Cucaah dah kaw hrin ṭhan timi cu Jesuh nih Nikodemu sin a rak chim hnu ah khan kha a chim lio kha Jesuh zultu Peter Peter nih a theih caah Peter nih a cakuat ah hrin ṭhan timi cu zeitindah a rak ṭial ti ahcun Keimah le mi si ko seh mu zaangfahnak tein rak ka zul ta mu. Peter koi khat dal khat cang 20 cang thumnak. A rawk khomi thlaici ah si loin zungzal in a hmunmi le oh sorry sorry zungzal in a nungmi le a hmunmi Pathian bia thawngin Hi nai ṭha tein ruat mu. Zungzal in a hmunmi sorry, zungzal in a nungmi le a hmunmi Pathian bia thawngin kha kan ka zul riu a rawk kho lomi thlaici ah hrin ṭhanmi nan si. Kha hrin ṭhan biafang Bible cathar a voi hnihnak si. A voikhatnak cu Jesuh nih Nicodemus sinah mi zei paoh hrin ṭhan lomi cu vancung pennak a lut lai lo. A rak timi kha a chim lio ah Peter nih a rak theih caah Peter nih cakuat a ṭialnak ah cun cu hrin ṭhanmi cu zei ah dah hrin ṭhan a ti? A rawk khomi thlaici a si lo. Zungzal in a nung i zungzal in a hmunmi Pathian bia cuka hrin ṭhanmi na si. Cucaah hei zo zungzal in a hmunmi Pathian bia nih a theihter i cu theihnak nih cun zumhnak a chuahter i cu zumhnak nih cun khamhmi ah a canter. A tlau khawhnak hi a lam samzai ngawm hmanh um lo. Ṭha tein ruat mu. Ruah awk a tlak taktak. Pahnihnak. Pahnihnak hi a hung biapi chin lengmang lai. Pakhatnak a biapit bantukin pahnihnak zong zeitluk in dah a biapit. Khamhmi cu ha, khamhmi cu Thiang Thlarau in hmelchunh le aamahkhan kha Kawl holh a si. Caah a tlau kho ti lo. Hihi a biapi ngaingaimi point a si. Efesa dal khat caang 13 in caang 14 kha. Bible a neimi paoh nih sin zoh dih u zaangfahnak tein. Lai Bible thiang in kan rel lai. Nan rel lio ah ṭha tein bia kha ngai u mu. Caang 13nak kha zeidah um, caang 14nak zeidah um timi zong kha ai pehtlaih ning kha ṭha tein ruat u. Kha sile kan i man ahcun rel hna sih mu. Khat, hnih, thum. Khrih vailam i misual khamhnak thawngṭha cu chim a si i kha chim a si. Hi Khrih vailam misual khamhnak thawngṭha cu chim a si. Zei in dah an theih? Cu chimmi cu zei in dah an theih? Chimmi bia cu a hna in an theih i cu a theihmi bia cu a khuazei dah kuat a hna nih? Khuazei ah hi cunglei ah dawh ka kaiter hi mu. A thluak ah, a khuaruahnak ah. Cu a khuaruahnak nih cun khuazei dah kuat ṭhan? Tanglei ah khuazei a thinlung ah a kuat cang. Ha. Hna nih hin a theihmi kha thluak ah a kuat i a thluak nih a thinlung ah a kuat i cucaah cun atu nan relmi kha nannih zong cuticun nan si ve. Khamhnak an phorhtu hna thawngṭha biatak kha nan theih i kha a hna na theih cang. Tutan an hna nan theih. Cu hnu ah cun Khrih kha nan zumh. Zumh cu khuazei dah a si? Thinlung in, thinlung in a zumh. A hna in a theih. Cun a thinlung in zeitin? A thinlung in a zumh. Rom dal kua kha nan rel bal maw? Mi nih ka in an ṭan i dinnak an hmu i an lungthin in an zumh i khamh an si. Zumh cu lungthin rianṭuan a si. Thluak rianṭuan a si lo. Thluak cu thil theihnak si. A theihmi kha thinlung a kuat i a duh le rak zumh khawh, a duh le zum lo khawh. Zumh hi thinlung rianṭuan si. Cuticun a thinlung in a zumh kha. Atu Bible kan relmi khan zumh lawng si lo i a zumh le cangka zei? Zei? Nan relmi kha a zumh cu zei? Nan rel hnu zong an thei kho lo kan hal hna in aw. Aw, melchunhnak cu a khenh. Keimah nih ka lehmi Baibal ka rel lai zaangfahnak tein rak ka zul u mu. Nan i hngatchanmi amah ah nannih zong biatak bia nan khamhnak thawngṭha bia kha nan theih i zumh zong nan zumh hnu ah kamhmi Thiang Thlarau in hmelchunh nan si. Na zumh hnu ah Thiang Thlarau cu na chungah a lut i vailamtah in suai ko ning mu. A tang i na thlarau he an i tong colh i kha hmelchunh hi Thiang Thlarau le na thlarau kha an i tong cang i hmel an chunh. Hi Thiang Thlarau nih hin hi zumtu thlarau hmel a chunh. Kawl Bible kha rel law ṭha ngai nain nan nei maw van rel ta uh ko zaangfahnak ten. Kawl holh kha rel ni ko. Nan nan phone a um ko lai. Hun rel ni ko ka kha Kawl holh thiam mi nan um ko lai. Bel thum. Kha Kawl holh thiammi vialte ngai mu. Kha ciana zui. Kha zungcipi ma. Kha Kawl holh ah ṭazeih khat chin ti bak ko. khuate ah an sianginn kha thlitu nih a hrawh i cucu a saknak bawmhnak dingah myone ah ca an ṭial i an caṭialmi kha zeitluk i a bia a ṭhat ve zongah anmah sianginn ṭazeih rawngsil ṭazeih kha an khat lo ahcun myone nih a zianzu hrimhrim lai lo kha ca kha. Ṭazeih an khat lawnglawng ah myone nih khan aw ṭazo in ca si a zianzu ti an bawmh hna. Cucaah atu nan relmi kha tansin ro uingin ro thiang thlarau in ṭazeih khat chin cu khan zai ti bak ko. Mirang holh rel tu nan Bible ah khan um ko lai. Rel tu zaangfahnak in. Thang leu in. Oh. Oh. Oh kha tha tein kha kha mirang holh thiam mi nan thei maw? In him you also trusted after you heard the word of the truth, the gospel of your salvation, in whom also having believed You are sealed with Holy Spirit of promise. Heart, believe, seal, theih, zum, hmelchunh, ṭha tein ruat u. Pa le Fapa le Thiang Thlarau Trinity timi hi mu hi khamhnak kong ah hin tutan ah Trinity kong kan cawk manh lo hi Pa nih a timhlamh khamhnak cu Pa nih a timhlamh vawlei ser hlan in amah nih a timhlamhmi si Fapa nih vailamtahnak a nunnak pe in zei a tlinter. Cucu Thiang Thlarau nih zei a fehter confirm a tuah. Pa nih a timhlamh, Fapa nih a tlinter, Thiang Thlarau nih a fehter. Khuazei ah? Khuazei dah Thiang Thlarau nih a fehter? Zumtu chungah thlarau ah zumtu chungah a fehter. Mu hihi vawlei cung in tahchunhnak in ka chim a si ahcun ka van chim ta lai mu zei khom an si law kan caan hi a tawi ko nain hi tahchunhnak hi mu vawlei cung thil ah a fiang ngaimi pakhat cu pa timi hi engineer a si engineer bantuk si inn an sak dih lai ah engineer kha an kawi an tahter an tuakter engineer cu inn pungsan suaitu si kha inn pungsan suaitu Amah nih inn a sa bal maw engineer nih? Sa hlah. Anih cu suaitu si. A pungsan vialte suai i zeizat dah a dih lai estimate a tuah dih. Kha rian si engineer cu. Cucu pa si hi. Pa le engineer hi. Cuticun engineer nih a suai suaimi kha cu inn cu ho nih dah sak? Lettama. Kha. Lettama pa nih cu ca cu a zoh i engineer pa nih a suai ning tein tungkhur cawh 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 kha ti kan tuai a sak i kha Engineer pa nih cu inn cu zei a sak a sak i lim. Engineer pa nih a pungsan a suai le tama pa nih a sak a lim cang. Kha inn sak an lim tikah zeitindah a si lai? Inn ngeitu inn ngeitu cu a belkheng he a puantom he a pok lai i zei cu inn chungah cun a lut lai i zeitin a hngah lai. A hngah lai. Lut sawsawh seh a hngak. Inn leng a si lo. Khual zong a si lo. Inn neitu si. A chuak ti lo. Cucu Thiang Thlarau timi si. Ṭha tein thei u. Pa engineer nih inn hmusan a suai. Fapa Jesuh Khrih nih cu inn cu vailam ah nunnak pe in a sak i a lim. Cu le cangka inn neitu Thiang Thlarau cu cu inn ah cun a lut i a hngah. Mah hihi tutan ah Pa le Fapa le Thiang Thlarau kong kan cawng manh lo nain a tlangpi khamhnak kong i an ṭuanvo an lakmi hi a biapi taktak mi si. Cucaah cun mu Atu i 13 kha khamhnak thawngṭha bia nan theih i nan zumh hnu ah kamhmi Thiang Thlarau in hmelchunh nan si ti kha caang 13 si. Caang 14 kha Lai Baibal thiang man rel ta rih hna ko zaangfahnak ten caang 14 kha ṭha ten a sullam ruah buin van rel hnik u. Khamhmi hi a tlau maw tlau lo, hmelchunhmi hi a tlau maw tlau lo timi hngalhnak ca van rel hnik u. Khat ne thum. Oh, za ko seh mu. Pathian nih bia kan kamhmi cu zei? Pathian nih zumtu zei bia dah kan kam? Kan lei nunnak a dih tikah hin khuazei dah kan kal lai? Jesuh nih nan ca umnak hmun ka rem lai i ka rak kir lai i ka sinah kan lak hna lai. Pathian nih bia kan kammi cu vancung ram zungzal kan umnak ding si. Cu Pathian nih bia kan kammi cu a mi hna bia kan kammi cu Lai Bible thiang a zoh law kan hmuh zei hrimhrim lai kha a tlau kho siseh law hrimhrim lai timi kha zei dah thlen hau? Kan hmuh khawh men. Kan i zuam ahcun kan hmuh khawh men. Bible nih hmuh khawh men a ti lo. Kan hmuh hrimhrim lai tinak amah khan cu thlarau hi si. Zumtu hi Thiang Thlarau nih dawh amah kan khan cu. Kan bal kan ba amah kan i khan lo. Rualuk nih a thlarau hi amah a khan lo. Rualuk thlarau amah a khantu Thiang Thlarau si. Cu cun mu kei cu fiang deng ka chim ko. A tlau kho a titu hna hi Thiang Thlarau in hmelchunh rih lomi le amah khan rih lomi an si. Cu si ko. Tlau kho an ti cun cun si ko. Thiang Thlarau an co rih lo. Thiang Thlarau nih amah hmel a chunh rih lo, amah khan rih hna lo. Thiang Thlarau i hmelchunhmi le amah khanmi hi A tlau khawhnak a lam a um lo. Cucaah a tlau lo kan timi hi zumtu hi zumh a tlak ruangah a si lo. Zumtu mel a chuntu le amah a khangtu Thiang Thlarau hi zumh a tlak caah a si. Amah nih kan thlauh lai lo. Khaka zawn ah a chimmi ve fang kha Pathian nih a mi hna bia a kan kamhmi te Pathian ta kan si si a mi kan si. Pathian ta kan si kan nih cu. Minung nih kan thil kan thlau ahhin kan thil santlaih lo maw si a neitu santlaih lo. Si. Na phone na thlau ahcun na phone santlaih lo maw si nangmah. Nangmah santlaih lo. Na tlau a si ahcun mu nangmah santlaih lo si lo na santlaih lo. Amah an khantu Thiang Thlarau santlaih lo. Pathian santlaih lo si lai. Pathian ta pe ni si cu. Tha tein Bible biafang kal ning hna hi kan zoh taktak lo, kan cawng taktak lo. A poi khawh ning cu. Pathumnak. Thiang Thlarau in hmelchunhmi le hmelchunhmi le amah khaan mi zumtu cu van ah a min ṭial a si caah a tlau kho ti lo. Van ah min ṭial si caah a si. Luka dal hra caang 20 le caang hnihnak a sin ka theih ko ka palh sual si le kan remh te lai cu. Caang 20 ma si a si men lai kha ka palh ṭhan hoi kha. Luka dal hra caang 20. Aw si ka rak palh hi caang 20 si. Kha nan hmuh si cun dihlak rel si mu. Khat, nih, thum. Jesuh chimmi bak si kha. Lamkaltu 72 kha Jesuh ṭhawnnak a pek hna thlah hna i an kalnak a hlawhtling ngai in rian an va ṭuan i khuasia khuavang zong an ṭhawl i mizaw zong an va damter an rak kir i Jesuh sinah e na min in e khuasia hna kan ṭhawl i kan nawl an ngai e ti Jesuh nih khuachia nih nan nawl an ngaih hna ruang i lawm hlah u van ah nan min ṭial a si ca i lawm deuh u Zumtu kan min hi van ah ṭial a si. A chimtu hi Jesuh si cu mu. A nun lio bak chimmi si cu. Khakhan a thi a tho ṭhan i Jesuh cu van ah a kai i van i a kai hnu chan hnih kheng te rauh hnu ah zeidah rak chim ṭhan? Biathlam timi kha dal thum cang nga nak zoh hmanh u. Biathlam dal thum cang nga. Bible vialte lakah donghnak si ko i. Cutluk cun Kawl cu har lem lai ka zum. A lai hrawng hrang ka Kawl har ko cu a donghnak cu a har lo cu. Biathlam dal thum ca nga kan dihlak rel tu a si thang nawn in khat nih thum. A va ṭha ve. Teitu a simi hna cu hika ah cheukhat nih hi teitu a timi a ti ko cu teh teitu an si lo ah teh hna hei ti cu mu. Bible an hei theih lo ning. Zumtu hi teitu kan si ti nan hngal maw? Khuazei Bible ah dah um hna cu? Rom dal riat rannak in van zoh hmanh u. Caang 37nak. Rom dal riat caang 37nak. Nan hmu cang maw? Aw, nan hmu cang si ahcun khat, nih, thum, ral thang nawn in. Aw, kannih cu teitu nakin teitu kan si deuh. A kan dawtu Jesuh Khrih thawngin teitu kan si dih. Cu teitu a simi hna cu Jesuh nih van a kai hnu ah nunnak cauk i amah min kha ka hrawk ti lai lo. Lei a nun lio bak ah van ah nan min ṭial a si ti Jesuh nih a chim i van i a kai hnu ah cu min ṭialmi cu ka hrawk lai lo a ti teh. Cucu ma hrawk ko lai nan ti. Nanmah bia cu kan zum deuh lai Jesuh bia. Tha tein ruat u. Bible hi ṭha tein zoh au. Hika zawn Bible hi mu a tlau kho a titu hna nih cun khuazei Bible dah an lak ve tiah cun Exodus ta khan i lak cu. Exodus dal 30 le dal thum cang 32 nak kha an lak i khaka ah an min ka hrawk lai ka cauk chung i an min ka hrawk lai timi kha an i lak sual cu. An rel hmanh u dal 30 le dal thum cang 32 oh, sorry 32 tu si men lai dah ka palh hi. Dal 30 le dal hnih si, dal thum si lo mu. 32 tu si. Dal 32 caang 33 tu si ka rak thlen sual. Kha van rel hnik u zaangfahnak ten. Khat, nih, thum. Kha hika zawn Bible hi an lak i hi Pathian nih ka cauk chungah ka an min ka hrawh dingmi cu keimah cung a sualmi an si ti hi teh kan sual ahcun kan min ṭialmi a hrawh ko lai cu an hei ti si mu. Asinain Bible hi zeitluk in dah an rak cawn lo i an rak theih lo tiah cun hika zawn i ka cauk a timi le zumtu kan min ṭialnak cauk hi ai lo hrim hrim lo ti kan thei ti lo. Cucu khuadei in dah kan theih? Biathlam a donghnak bik si ko i kawl a har lo. Dal 20 caang 11 in 12 kha zoh hmanh u. Vawlei dongh biaceih ah hin cauk phun hnih an hman ti kha a fiang. Hika zawn ah hin kha van zoh hmanh u. Cauk phun hnih bak a um. Biathlam dal 20 caang 11nak nan hmu cang maw? Hmuh cun rel si. Khat, nih, thum. 12 tiang. Kha cauk phun hnih. A hmasa i an kaumi cauk cu pakhatnak tam. Cauk kha an kau hna. Mirang holh nan thiam ahcun va rel u. Books were open. Plural form a hman kha mu books ah khan. A voi hnihnak cu cauk dang pakhat nunnak cauk khan zoh. Zeiruang ah dah vawlei dong biaceih ah cauk pahnih a um nan thei maw? Bible cu Biakam Hlun le Biakam Thar um cu teh. Biakam Hlun cu zeidah si? Nawlbia. Nawlbia an zul dih maw zul dih lo ti kha vawlei dong biaceih ah an zoh. Nawlbia an zul dih ti lo. Kha si le Biakam Thar le ah Jesuh khamhnak thawngṭha a thei ko nain a zum a zum lo kha van zoh u. Nunnak cauk a min kawl u an ti. A um lo, a rak zum lo. Kha. Nunnak cauk cu a dang tein um. Cucu Exodus dal 30 le dal 2 cang 33 i ka cauk ah a min ka hrawk lai timi hi nunnak cauk a si lo. Nawlbia cauk si. Cucu fel tein theih herh mu. Theih hi a herh taktak. Tu ruangah cun hi Bible hi zeitluk in a fian. Zumtu a tlau khawh ti lonak, khamhmi a tlau khawh ti lonak cu van ah a min ṭial a si. Jesuh nih a chim, a nun lio ah. A thi a tho ṭhan van ah kai hnu ah nunnak cauk ah amah min ka hrawk ti lai lo ti. Hrawh ti lo ding mi in ṭial kan si. Tuzaan a biapi bikmi cu zei? Bawi Jesuh ṭum ṭhan te ka vancung mu ko kan theih lai. Min an auh tikah kei zong ka um ve lai. Na min ṭial si maw? Nunnak cauk ah na min ṭial si maw? Na min an auh tikah nai tel lai maw? Van ah na min ṭial a si i ahcun hrawk ti lo ding i ṭialmi si. Ṭih hrim. Khamhmi a tlau kho hrim hrim lo. A palinak le a donghnak. Zumtu nih sualnak a tuah tikah kha na hal lengmang mi kha hnu ah kan leh te hna lai ka ti lengmang mi kha si cu atu hi a phan cang hi kha zumtu nih sualnak a tuah tikah Thiang Thlarau in amah khanmi zong a si, pelchonhmi zong a si, van ah min ṭial zong a si, a thin ṭhanmi. Cucu vawlei cung a nun tikah Pathian duh lomi sualnak kha aa ralrin lo ahcun a tuah khawh. Sualnak a tuah khawh ti hi khuazei Bible ah dah fian cem? Kuatkhatnak Johan dal hnih caang khat kha rel hmanh u. Kuatkhatnak Johan dal hnih caang khat. Kha kha ai tenhmi te ti kawl har ngaingai. Kuatkhat Johan dal hnih caang khat. He an hmu deuh lo. Oh, oh, kan hmuh dih pah rua. Oh kha. Kan in hngah hna. Rel tak cu ṭha hrim lo. Kha sia rel si mu. Khat, nih, thum. Sihmanhsehlaw pakhatkhat nih sualnak kan tuah ahcun a dingmi Jesuh Khrih Pa sin i bia a kan chimpiaktu kan ngei ko. A ṭhat khawh ning kha Bible nak ah sualnak nan tuahnak hnga lo hi ca hi kan kuat hna. Zumtu cu sualnak tuah ding kan si ti lo ti kha a fiang. Johan nih. Asinain Johan nih zeidah thei? Zumtu hi an i ralrin lo sualnak an tuah khawh. Cucaah a tang ah zei ti? Mi pakhat khat nih sualnak nan tuah ahcun a van ti ṭhan ko te. Na hrin ṭhan hnu in naa ralrin lo in sualnak na tuah khawh. Kha tikah khan hi zumtu nih sualnak a tuah tikah zeitin a tlau maw? Chimhhrinnak a ton tonmi hi a tlau lo timi hmelchunhnak a si. Jesuh i khamhtu le thawh bawi ah a zumhmi a co. Thiang Thlarau zong in hmelchun aa mah khan si. Vancung ah a min zong ṭial si. Asinain amah cu vawlei a um. Cucaah aa ralrin lo ahcun ralrin timi hi mu ralrin ding lakah a biapi ngaingaimi cu na hrin ṭhan hnu ahcun na hrin ṭhan hlan i na hawikom kha kawm ti hna hlah. Thlau u. An hrin ṭhan seh le kawm ve hna u. An hrin ṭhan le kawm hrimhrim ti hna u. Keimah zong hi ka hrin ṭhan hnu ah Mizoram ah ka hrin ṭhan i dawn ah ka hong tlung i mu. Ka hawikom hlun ka cu dinpi hawi nih khan an ka kuh ciam ah ra ko ra ko ra ko an ka ti. Zu dang an ka tim peng ko cu. Ah, voikhat hna cu mu ka din deng. Ka hawikom ruang bak si. A hnu ah Bible ka van rel i khuaikhan ah Korin dal hlei nga ka van rel i hawikom ṭhalo nih nun ṭha a hrawh timi ka van rel. Ese ka hawikom hlun hi ka thlah hau ka ti ka thlah. Komh duh ti lo i keimah nakin upa deuh a simi kanmah khuapa a mit pahnih a caw i phungchim a vakmi aibur a thimi kha Tlanthang pa kha kha le atu hika zong a ummi a fapa mu Pu Sang Bel Pu Sang Bel hi keimah hlan ah thawngṭha chim vakmi an si. Kha hna pahnih kha ka len lengmang ka komh hna i anmah sinin thlarau thazaang ka lak cang. Ka hawikom hlun kha ka kal duh ti lo. Cucaah cun na hrin ṭhan hnuah hawikom hna naa ralrin lo ahcun mu Pathian duh lomi sualnak na tuah khawh. Ralring u. Cuticun kha sualnak kha nan tuah tik kan tuah tikah naa ngaihchih i Pathian sin aw ka ngaithiam na ti ahcun atu nan relmi kha Pa sinah a kan chimpitu Jesuh Khrih miding kan nei a ti kha mu. Na sual naa ngaihthiam ko lai. Asinain naa ngaihchih hlei lo si ahcun zeidah na ton lai? Nan tat timi ayo kha zei? Chimhhrinnak na ton lai. Cu cu khuazei Bible dah um? Hebrew dal 12 cang ruk in cang riat ah fel tein um lai. Ah, pasarih le cheu ka lim lai ka tian hei ka lim manh ti lo khi pariat kha zoh u law anak ten Hebrew dal 12 cang ruk in cang riat kha ngai si mu ngai si khat nih thum. Lai Baibal ah a ṭha tuk nain chimhhrin aiawh ah dantat a hman lengmang i cucaah cun keimah le ka lehmi Baibal ka van rel ve lai i ṭha tein van ngai hnik u. Zeitintiah Jehovah nih a dawtmi kha a chimhhrin i a lawmhmi fa kha a velh tawn timi hi chimhhrinnak kha nan in tikah Pathian nih a fale bangin aan zoh hna tinak a si. Pa nih a chimhhrin lomi fa an um bal maw? Fa nih a huah tawnmi chimhhrinnak kha nan huah lo ahcun fatak si loin lakfa nan si tinak si. Kei cu chimhhrin, chimhhrin, chimhhrin ti bak in ka leh. Pathian fa na si hnu i sualnak na tuah zongah kir na duh lo i cu sualnak hmun ahcun naa nuamh si ahcun a rauh hlan ah chimhhrinnak na ton lai. Zeicah? Pathian fa na si caah a si. Chimhhrinnak a tong lomi cu zei an si, zei si ti kha lakfa fatak na rak si lo. Ka hrin ṭhan na timi kha mu. Zoh, ka van ka zoh ta u. Hika cungin a hrin ṭhanmi na si. Hika tang na nunnak ai thleng lo. Mi tampi cu an thluak in khamhnak kong an theih i ka hrin ṭhan ruan ti. Thluak kha si lo. Nunnak. Cucaah na nunnak ai thleng i Thiang Thlarau i hmelchunh i amah khan i vanam in ṭialmi na si taktak ahcun sualnak na tuah i na ngaihchih lo si ahcun na pa nih a rannak an chimhhrin ko lai. Cu chimhhrin timi cu zei? Na tlau lo tinak a si. A fa na si na tlau hrimhrim lo. Hei tlau lo cun chimhring hnga maw? Chimhring ne. A kan chimhhrinmi kha kan tlau lo ti hmelchunhnak si. Cu chimhhrinnak cu mu thihnak tiang pum thihnak tiang si kho. Ahodah Bible ah kan hmuh? Kuatkhatnak Korin dal nga cang khat cang nga ah khan kan hmuh i pakhat pa nih a chim kan chim ko lo pakhat pa nih cun a pa nupi he uipi khatluk sualnak kan kha tuah sa. Paul nih zei ti pum cun nan sinah ka um lo nain thlarau in nan sinah ka um. Cu mi pa cu Bawipa ni ah a thlarau khamh a si khawh nakhnga a pum kha hrawh ding in Satan kha pe sih. Bawipa nih a thlarau khamh a si khawh nakhnga a pum cu hrawh dingah kha a pum thihnak tiang an chimhhrin. Cu lawng si lo Korin khua hin mu khapa lawng kha si lo dal hlei kha tang 30 le Zang 32 kan rel tikah cun hi ruangah hin nanmah lakah mi tampi cu nan zaw nan fak i a thi zong tlawmpal nan thi. Ṭha tein kan i ruah ahcun Pathian chimhhrinnak in kan luat tawn kha. Sihmanhsehlaw chimhhrinnak kan in tik zongah vawlei mi he thiam lo comi kan sinak hnga lo Bawipa nih a kan chimhhrin kha. Kan pum thih tiang i a kan chimhhrin zongah kan thlarau cu van ah a kai ti kha Bible ah khan fel tein kan hmuhmi si. Cuticun zei khom man sehlaw hi Laimi nih hin theih kan i harh ngai mi biafang pakhat cu sualnak i tluk timi hi tluk hi Ka ti tawnmi hna cu sualnak an tluk tikah nan khuaruahhar hlah u. An tlu kho. A tlu khomi an si. Kan fale kal thiam ka khi an kal an tluk lengmang ho dah khuaruahhar bal. Kal an thiam riro cu teh. Tuang ah an tlu lengmang ko teh voi tam tuk. Anmah an thawh khawh lo cun kan va kal kan thawh ko hna teh. Tluk timi Laimi nih Hrinṭhanmi Pathian fa sualnak ah a tluk timi kan theihthiam lo caah Bible nih hin zumtu le zumlotu le zumtu hi tahchunhmi a nei. Zumlotu cu zeidah tahchunh? Vok ah vok a tahchunh. Jesuh nih vok hmai ah lungvar va chia hlah u. Amah Jesuh bak nih a chim. Jesuh zultu Peter nih cakuat a ṭialnak ah thiang tein kholhmi vok cu nawncek ah aa bual ṭhan a ti. Vok hi zum lotu he tahchunh si. Cucaah kha khulrang in van ka zeh lo la vok cu kawm chung na chuah le cangka zeidah kawl? Nawncek. Kha. Nawncek a kawl tawn. vok nih nawncek a kawl tawn. Hrin ṭhan lomi minung nih cun sualnak an kawl tawn. Khuazei dah zu a um, khuazei dah a um ti an kawl lengmang ko. Vok nih nawncek kawl bantuk bakin. Pakhatnak. Pahnihnak ah nawncek cu a hmuh tikah zeitindah a um? Ai bual. A hmuh le cangka ai bual ko lai. Ai bual colh. Zumtu nih, zumlotu nih ṭhatlonak a hmuh tikah zeitin na um? Sualnak a hmuh tikah a tuah colh. Zu a hmuh tikah a din colh ko. Cucaah cun zumlotu le vok hi Baibal a tahchunmi hi chinchiah awk a tlak. A pathumnak ah vok cu nawncek ah ai bolh tikah zeitin na um? A nuam a ti. Ai nuam. Nawncek ai nuam. Hrin ṭhan lomi nih sualnak an tuah tikah hin an i nuam. Mah kha chinchiah u. Kha a si le zumtu hi zei ah dah tahchun? Zumtu cu zei ah dah tahchun? Tu. Ha, tu ah tahchun. Tha tein kan hal hna lai mu. Khualang ka lei kum ah har mi si hrimhrim lo. Tu nih nawncek a kawl bal maw? Zei ruangah? Vok si lo ca hi ti ko u. Ah, oh, vok si lo cu te hei ti law. Tu pei si cu a kawl bal lo. Rawl a kawlnak ah nawncek ai vok ai bual tawnnak hi hei hmu seh law ai bual hnga maw? Bual hlah. Zei ruangah? Vok a si lo caah. Tu pe si cu ai bual hrimhrim lai lo. Asinain ṭha tein ruat law rawl a va kawlnak ah khan tuu kha aa ralrin lo ruangah Nawncek ah a tlu kho. Hi nawncek hi ṭhal ahcun mu ram vialte kha an ro dih i ramro lawngte a ṭam i ramhring cu nawncek kam lawng a um. Hi ramhring nawncek kam ummi kha tuu nih a hmuh. A va panh i a ei. A panhmi cu nawncek si loin nawncek kam i ramhring kha panh i a ei. A ṭam. A thawt tuk. Zeicah ramro lawngte a ṭam tikah ramhring a van ṭam a thawt tuk i hakkauh tuk in a van ṭam i a lam a hla deuhmi kha a hngawng ai dawh ai dawh ai dawh i ka van ṭam lai ti tikah nawncek le a rak nal i zeitin dah um? Ha, zeitin dah? Zei zei ci a biafang kha zei in ti? Zei e? Hranhram loin kan hal hranhram loin kan hal hna na a chan nan thei maw? Lai holh hi Laimi tampi nih mah khi khi a tla an ti cu. A tla si lo tlak cu a cunglei i khi khi tlak si. Tu cu a cunglei in a tla lo. A tlu. A tlak in a tla lo, a tluk in a tlu. Kha nawncek ah tu a tlu ai. Asile nawncek i tu a tluk le cangka khan vok ah ai cang maw? Cucu pei Lairam nih ai cang an ti cu. Laitlang Baptist vialte nih ai cang an ti cu te. Khuaruahhar simi cu. Tu ka nawncek a tluk le cangka vok ah ai cang. A khamnak a tlau. Khamnak tlau ti cu Pathian fa kha Satan fa ai cang tinak si. Asile nawncek hi a tlumi tuu kha zeitin na um lai? Pakhatnak zeitin na um lai? A tho lai. Ngakchia kal cawng ka ṭuang in an kal lengmang an tluk te hin zeitin an um? An tho ko. An tluk zat in an tho. Cucaah zumtu hi nawncek sual nawncek i aa ralrin lo ruang a tluk ah hin a tho lai. Cucu Bible nih fel tein a ṭial i phungthluk bia dal 20 le dal li Zoh law kan rel lai mu phungthluk bia dal 20 le dal linak a cang kha ka van philh sual. Hleiruknak hleiruknak si hi. Kha zaangfahnak tein nan Bible zoh u law phungthluk bia dal 20 le dal li caang ruknak kan dihlak in hmunkhat te rel hna usih. Khat, nih, thum. Voi zeizat tiang tlu hmanh sehlaw ti voi sarih tiang tlu hmanh sehlaw zeitin na um lai ti a tho ṭhan lai a ti ko cu te. Bible hi a rak ṭha tuk ee. Voi sarih tiang a tluk zongah a tho ṭhan lai. Tiah Bible nih fel tein a ṭial ko nain te. Salm ah hin a um ṭhan i Salm 37 caang 20 le caang thum in caang 20 le caang li Salm 37 caang 20 le zeizat ka ti? Caang 20 le caang thum in 24 tiang. Man rel hnik u, zaangfahnak tein. Minung hi a kalnak ding lam a hmuhsaktu cu Bawipa a si. Amah duhnak a tuahmi cu a zohkhenh hna. A tluksual zongah a rian lo. Zeicahtiah Bawipa nih a kut in a thawh ṭhan. A tluk sual zongah a ril lan lo. Zeicahtiah Bawipa nih a kut nih a tlaih. Pathian fa hrin ṭhanmi hi aw sual i an tluk zong an tlu lan bal lo. Pathian nih an kut nih a tlaih hna. Kha nawncek lakah a ummi tu cu pakhatnak ah a tho. A tho ai. Pahnihnak ah teh a thawh hnu ah zeitin thla um lai nan ti? Zeitin le? Hmm. A hmuh hmasat ai thianh lai. Ai thianter lai. Kha. Mah hi biapi tuk mi si. A hmuh hmasat bik lungpi ah maw, thing ah maw, a hmul i nawncek ummi vialte kha a thian hlan lo tat lengmang ko lai. Zei ruangah? Vok a si lo caah. Vok cu ai tat bal lo, poi a ti lo. Tu cu a hmul nih khan a rem lo. Nawncek he aa tlak bak lo. Cucaah hrin ṭhanmi Pathian fa cu sualnak he kan i tlak ti lo. Sualnak zong kan i nuam bal lo. Hi, hi tu zong hi aa nuam hrimhrim lo. Cucaah nawncek in a tho. A thawh hnu ah hika ah thing le lung ah a hmul i ummi nawncek kha tat lengmang i thiang ko. Thiang lak an tat. Cucaah cun sualnak i an tluk zongah hin tho ṭhan i Jesuh sinah an i tat i atu ah hin Jesuh hi khuazei dah um i rian dah ṭuan? Atu hin Jesuh hi khuazei dah um i zei rian dah ṭuan? Samuel he kan i ton lio i ka halmi a ka leh khawh bak lomi si. Atu hi Norway ummi kanmah khua pa John Ferredi hen i tong ṭhan si law kha ṭhiamṭhiam kha ka hal lai. Atu ah Jesuh khuazei dah um i zei rian dah ṭuan? Bible in ka let, na ruah nang ka let hlah. Bible in. Bible in zeiti? Atu Jesuh cu power lei kam a um i zei rian dah ṭuan? Ni chiar tein kan caah tangbawi rian a ṭuan. a kan nawlpiak lengmang. Zeicah vawlei cungah zumtu, amah zumtu khamnak a co cangmi kha sual an tluk tikah a sinah ngaihthiam hal tikah cun hi ai tat tikah thing le lung thing le lung cu tu tatnak a si. Zumtu ai tatnak cu Jesuh van a ummi pa sinah kan nawlpiaktu si. Jesuh cu atu hin pa orhlei kam a um i zeidah a ṭuan tlangbawi rian a ṭuan i ni chiar te kan nawlpiak pa Pathian sinah philh hrimhrim lo ding. A pathumnak te a hmul nawn cek vialte cu thiang cang i tu cu zeitin na um lai? Aa ralring cang lai. Ralrinnak a nei cang. Tluk a poi ning a hngal. Tluk cu zeitluk in dah ṭih a nun ti a hngal. Cucaah cun a tluknak nih khan ralrinnak a pek i tluknak ding a simi hmun ah kal zong a duh ti lo. Aa ralring cang. Kha, zoh hmanh u. Hi tu hi zumtu nun bak a si. Mai ti ka chim lio ah hin Laitlang ah bian ka halmi cu a bik tak in Thlantlang peng men si. Siapa, a hmaan ko, na chimmi cu ṭha ko. Asinain aw, mah khi tu khi nawncek a tlumi khi a thawh hlan hei thi sual seh la te. Cuka bak ah keimah nih ka hal ve ṭhan lai. Asile a thawh man hlan a thi sual a si ahcun vok ai cang lai maw ka ti. A thi hnu ah vok ai cang lai maw ka ti hna. Zeitin ai can khawh lai? Aw si e. A thih zongah tu thi na thi lai, vok thi na thi hrimhrim lai lo. Tu thi a dang, vok thi ai dang. A tluknak kongah aa ralrin lo ruangah amah amah nih mawh a phorh ṭuanvo la. A ralrin lo ruang a si. Asinain kha tu kha nawncek a tluk lakah thawh a tim lengmang ko nain a tho kho lo. Zei ruangah? A ke kha kiak lak in a rak nenh. Cucaah cun thawh duh lo si lo, aa tim lo zong a tho kho ti lo. Cuticun nawncek cunglei ah a hmur te chuah i a awn lengmang i rak ka bawm law, rak ka bawm law, ahodah kawh? A khaltu. Kha a khaltu kha tukhal ṭha si loin Jesuh chim ning ahcun tukhal deu, hlanchom tukhal rak si. A tuu kha an kim lo ti a thei lo i ka tuu hi nawn cek hna tlu sual maw ti a thei ti lo i a rak hngilh i thu hluahmah rak a aw kha thei ti lo. Cu ruangah cun nawncek lak i a thih sual ahcun amah nih ṭuanvo a la ti lo, mawhphurhnak la ti lo. Amah mawh si ti lo. Aho mawh? Tukhal mawh si cang. Cucaah pastor le Khrihfa upa kan neih hi cu thil ruang a si. A tho kho lomi kha an va kal lai, an thawh lai. A kut a kiakmi zong ṭha tein an tuam lai. Mah kha kha Bible nih a cawnpiakmi si. Tukhal ṭha nih cun a tuu a dawt i a zawzammi kha a thlopbul hna i mu kha kha Bible a cawnpiaknak a si. Cu ruangah cun zeiti a si hmanh ah tuu a si cangmi hi zeitik hmanh ah vok ai cang ti lo. Nawncek a tluk zongah tu si, a thih zongah tu, tu si, asinain a thawh khawh ahcun a tho lai. A thawh hnu a hmul i nawncek vialte ai then lai. Ai then hnu ahcun leicung a nun chungah ralrinnak a nei cang lai. Cucu zumtu nun si. Cheukhat nih cun zei an ti? A tlau kho lo kan ti ahcun sualnak tuahnak an hman lai, sual tuah ngamnak an hman lai an ti cu. Mai minung bia si. Bible bia si lo. Zeicah? Van ka zul u. Vok cu nawncek ah i i bual lo dingin na thlauh kho lai lo i tu cu nawncek ah i bual dingin na fial kho lai lo. Cu nih cun a leh dih. Khamnak a tlau lo ti ruangah mi nih sual tuahnak an ngamh lai timi hi minung bia sawsawh. A rin ṭhan lomi cu sualnak tuah lo dingin na thlauh kho lai lo. A rin ṭhanmi cu sualnak tuah dingin na fial kho hlei lai lo. Zeicah? Sualnak duh lo tu kha a chung a um. Zei? Thiang Thlarau. Mah cucu Baibal nih a cawnpiak ding a si. Hi fel le fiang tein kan theih a herh i Pathian biatak ah hin fel le fiang tein kan dir hi a herh taktak mi a si. Kan dihlak sa Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.